願いします。I am Murakami, a young woman from Isesaki City in Gunma Prefecture, Japan, was driven to explore the world beyond her hometown at age of 15. During a year-long exchange program in the United States, Aya was inspired by the vastness of the world and strengthened her identity as both an Asian and Japanese person, as well as a proud resident of Gunma. After entering university,Aya journeyed to the Democratic Republic of Congo to fulfill her dream and make a lasting impact. Teaming up with a local NGO that trains single mothers, she combined her passion for sustainability and cultural preservation by starting a clothing business using traditional fabrics. When the COVID-19 pandemic restricted international travel, she shifted her focus to her home country and founded a brand called Aya.which upcycles Mason, a silk fabric from her hometown, and established a company. This film tells the story of Aya Murakami's determination and ambitions to overcome the challenges of establishing a globally competitive brand representing Japan. 先生に着きました。With a two-year break from university, Aya was ready to start her final term as a student entrepreneur. At Keio University, Shonan Fujisawa campus, known as SFC, students contemplate and find solutions to today's problems by crossing various fields of research.最後の授業の日でゼミ発表予告研究会のゼミの最終発表会です。私はみんなのプレゼンを頑張って聞きます。In Yoko Hasebe Laboratory, where Aya belongs, students tackle social transformation through education. Students and the community work together, aiming to make society better. Yay! 今いる場所はどんな場所ですか？そうですね、ここはカモ池って呼ばれる SLC の中に池があるんですけど、そこで今日が最後の学生生活ということで、なんか SFC での思い出深いことは何ですか？やっぱりアフリカのコンゴ民主共和国にみんなで行ったことと、まあ、一人でも行ったことがあって、それが今の私を作ってるかなって思います。あやさんにとって SFC はどんなことを教えてくれました？生きる力。アフリカに行ったからこそ自分で自分の道を開拓しなきゃいけなかったり、お金を稼がなきゃいけない、自分の生活とか家族がいるからっていう、そういう考え方を教わった場所だったなと思うし、 SFC 全体的にはいろんな人がいるから、そのつながりとかはすごい刺激を受けたかなって思ってます。会社と学生の両立ってどんなところが大変だったとか、こう伝えたいメッセージってありますか？そうですね、今学期はもうラストの卒業前で半年間大学に行って授業を受けて、その合間に仕事をするみたいな、で私生活も充実させるってことして、すご
ごい時間がなかったなって思うんですけど、でも授業で学んだこと、理論とかが今自分でやってる授業にそのまま生きてきたりしてて、すごい相互作用があったなって思ってて、今学期が一番身になったなっていう時期でした。どんな大学生活を送ってました？1、2年の頃は本当サークルばっかりやってたかなって思うんですけど、ゼミがすごい大きかったかな。プロジェクトとかの後輩とか先輩とかとワイワイするのがすごく楽しかったです。はい。Advices, but to collaborate with you. So let's get started. So by the way, I'm wearing special clothes today. Can you imagine what this made from? Can anyone answer me? Okay, this is made from kimono. As all of you already know that kimono is the one of the greatest culture we've made in the world. When I was 15 years old,I went to United States for 1 year by myself. I had no friends there. Then I wore kimono at the event. Then everyone was to be my friend thanks to kimono. That is the power of kimono. And I would like to take that popularity to nowadays. Kimono is designed to resize so that you can give it to your daughter,granddaughter and grand-granddaughter. There are some kinds of kimono in Japan, as you can see. And here, I would like to focus on the top, meisen. It was casual wear clothes, casual wear kimono, made in Isesaki, Gunma, where I was born, raised, and I still live in. It was like t-shirts and jeans,So it doesn't matter how rich you are. Every woman loved wearing them. More surprisingly, it was made all silk. In Gunma, at that time, making raw silk was main industry so that they could have done making high quality silk. And I give a facelift and make new market.I upcycle vintage kimono, meisen, into clothes. I have skirts, dresses, shirts, haori, and so on. This is my brand, AI, which means love in Japanese. Our mission is weaving culture. We aim to face to traditional Japanese culture.And use them in a way to update them. However, Japanese traditional culture is in danger of extinction because of the mass production in overseas and less craftsmen. When it comes to kimono, meisen, they already stopped to product them in over 50 years ago. So I use the vintage one. It's impossible to makeexactly the same meisen because there are no craftsmen and machines anymore. So which means my brand AI has a risk too. From today, I want you to help me to make it sustainable. I have an idea to create new meisen garments. There are local factories in Gunma that can weave fabrics like meisen. It wouldn't be the same, but it will have the elementsTraditional elements. So today, I have a proposal to you, One Young World Japan. I would collaborate with you for making new meisen garments with the ambassadors. We can create textile and products to sell. It will have the big
impact for local factories in Japan. Moreover, we can inherit our great kimono culture as new shape textile. Uniqlo can't do this. Zara can't do this. Nobody can, except me. I can do this because I have deep connection with the locals that have made traditional cultures. So if you are interested in this, please let me know. To sum up, you can enjoy kimono as it is, and I offer you to wear clothes made from vintage kimono meisen, so that you can wear them in casual days. Moreover, our big challenge will be to create new meisen garments with you. I want your help. I need your help for money for development, textile and product design, retailing and marketing. If you're interested in, please come with me and talk and discuss with what we can do. And please go follow our Instagram because it's beautiful. So everyone, see you next One Young World Japan 2023. Thank you so much. Thank you very much, Ms. Murakami. Next up is Q&A. Judges, do you have any questions? Mr. Ishikawa, please go ahead. You focus to meisen. Yes. I understand it because it's a traditional craft of your hometown. Yes. But for your business success, I suppose it's better to broaden variation of traditional crafts. Mm-hmm. How do you think? Yes, I agree with you. Because actually I focused on the meisen only today because there was only 6 minutes. So I actually have the products for accessories I'm wearing here, and this is made from Kumiko Zaiku, and there was a craftsman in Shimane Prefecture that who can create the Sago Kumiko. It is special skill. So we collaborate with the factories and craftsmen in Japan. So I would like to collaborate with the more variationable people. Yes. Thank you. Thank you. Thank you very much. Any other questions? Please go ahead. Yeah, thank you very much. So looking for your clothes, you're very nice. Thank you so much. Yeah, I always envy the lady because the lady enjoys the wearing the kimono. No, you can enjoy them too. So in that sense, my question is there any gentleman's application for your meisen or whatever? Yeah, we have like unisex shirts and haori. It is like both for both female and unisex. And there is a pocket chief for your suits. So please go on our online store. Thank you. Aya took part in her first business conference called ICC. She competed in two categories as the youngest participant at the event. The first was a design and innovation exhibition where she showcased her product design skills. The second was in the social good category where she pitched her business idea, balancing both business feasibility and social impact.
新しい価値を添えて発信しているカルチャーブランドです。メイセンという着物をアップサイクルしたお洋服を作っています。メイセンとは出てきてほしい。これがいわゆる今までの。As the youngest in the competition, this experience taught her a humbling lesson. She came face to face with her own smallness as she was surrounded by the wisdom and expertise of the elder. She struggled with her decisions, facing with the dilemma of taking a big risk for a bigger return or settling for a small, secure option. Aya is very interested in Japanese culture and its history. She frequently visits production sites to talk with skilled craftsmen, in which are mostly located in countryside. Fueled by interest in the declining silk industry, she explores one of the largest production sites called Usui Raw Silk Mill, located in her hometown.In the near future, she desires to collaborate with craftsmen and factories to make new products. Saito Sadao, he is the only craftsman left in Japan to make a traditional kimono called Isesaki Kasuri. You should try whatever you can do, he said, and started teaching her how to weave Isesaki Kasuri. His unwavering dedication to preserving the technology for ears was not only impressive, but also struck a chord in her heart, leaving a lasting impact.Isesaki Kasuri is different from Meisen, but they are both great culture of Isesaki. As of now, I is working on Meisen, but in the near future, they would like to work with Isesaki Kasuri as well.こんにちは、今日は高崎のオーパという商業施設でアップサイクルマーケットを行っています。3日間の、催事で私も店頭に立っています。During pop-up store events, she takes the front lines as a salesperson.Greeting customers and making sure their voices are heard. This time, it was at a shopping mall in Takasaki City, Guma Prefecture. During the pop-up store period, she often receives media coverage.
This time, it's a special feature in an educational and career magazine. This day, she headed to Tokyo for Fashion Magazine's interview and photo shoot. As the brand is featured in a fashion magazine, AI has proven the success of the last 3 years as a fashion icon.For 1 week, the event was held at a store called Takashimaya in historical city Yokohama. Every day, by standing at the storefront and facing customers, Aya was able to find areas for improvement and gain valuable insights.About a year after starting up a business, Aya began receiving invitations to give presentations at schools within Gunma Prefecture. At her local high schools, she did workshops to help students discover their passions and strengths. Through her lectures, she inspires children to discover their passions and strengths and make informed choices for the future. She aims to create opportunities for them to believe that taking risks is okay.She believes that the next generation is crucial for changing society in Japan, and she wants to be a part of their growth.私はこのデザインをしました。伊勢崎の100、明治時代から続くお茶屋さんの名煎茶をプロデュースさせていただきました。こんな感じでパッケージに名煎が使われています。
すごい話。はい、今日は、コラボレーション商品の発売日です。なので伊勢崎の街中に行っていろいろ伊勢崎のお土産を買っていきたいと思います。イエーイ。実はこのメガネも片垣さんのメガネ、内側に和柄が入っているんですよね。なんか今日からこの2店舗の私が商品開発させていただいた商品が販売スタートしたんですけど、やっぱりドキドキしますね。なんかすごく、伊勢崎のお土産として広まってくれればいいなと思うので、やっぱり短期的じゃなくて長期的なものだとは思うので、すごいペイシェンスが必要、ペイシェンス、なんか落ち着きというか、その長い目で見なきゃいけないなって思ってます。だけどやっぱね、発売日当日だから、いやなんか売れててほしいなとか、いろんな人が来てほしいなとか、すごいなんか嬉しい反面すごいドキドキしてる、してます。ちょっと朝からそわそわしてます。すごい価格も2社ともお手頃なので、もう本当に買いやすく、初めの一歩としてね、お土産贈答品みたいな感じで手に取っていただけるものにはなってますので、すごく楽しみです。行きます。駅からも10分ぐらいで着くので、歩いて、だから来てもらってお土産巡りというか、伊勢崎ご当地お土産巡りみたいな感じで歩きお散歩しながら、いろんなお店を回ってもらいたいなと思ってます。さんに着きました。これが伊勢崎の本店になります。では入っていきます。メガネの板垣 An eyeglasses store founded in 1924 is celebrating its 100th anniversary in 2024 with 37 stores located in 群馬、長野、埼玉、and 栃木。すごい可愛く飾ってあります、ね、プレイされてます。
Megane no Itagaki, and I have come together to collaborate. I has developed and designed Meisen Pattern Lens Cleaner with the concept of enjoying lens cleaner as a fashion. This cleaner is not only practical for cleaning glasses and metal frames, but it also features a design that can be used as a fashionable accessory. Ochaba Mogien, a Japanese tea shop established in 1885 in Isezaki City. This tea shop has been providing the finest quality tea leaves, carefully selected and blended into their original. Ochaba Mogien and I has collaborated and developed a new product, Meisen Tea. It is designed to be enjoyed in five different situations, for the morning, work, relaxing, snack time, and evening. The packaging features the Isezaki Meisen pattern and uses a cute, eco-friendly tea bag made out of corn. The goal is to make Japanese tea accessible and enjoyable for young people.動画です。ぜひ来てください。ぜひ来てください。お待ちしてます。はい、ありがとうございます。メッセンジャーです。あやさんとコラボレーションしました。そう、YouTube にあげるんで。あ、いいですね、いいですね。ちょっと詰め合いした。よかったら。はい、来てください。はい。お待ちしてます。はい。この動画は私村上彩を深掘ろうということで、今日はゲストをお迎えしてお話をしていこうと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずゲストは小暮さんという方で、ちょっと自己紹介をいただいてもよろしいですか。はい、私はですね、ここ群馬県前橋市で設計事務所をやっています。主に建築の住宅だったりとか店舗をメインに設計をしております。で、ここの、ここギャラリースペースなんですけども、ここの上に、事務所を構えてまして、村上さんと、今シェアをしています。で、ここの1階に関しては、まあ、いろんなクリエイターの人だったりとか作家さんの展示をしたりという場所で、ここの運営を、メインで村上さんが担っていただいている。はい、はい、そうですね、一級建築士の事務所をやってる設計の方です。で、まあ、私自身が群馬県出身なんですけど、の前橋で今拠点を持とうかなと思って動いている段階です。1年前の、秋頃なんですけど、私がその愛のブランドのブランドで群馬県、まあ、高崎市の百貨店さんに出す機会がありました。で、初めて百貨店で出す、結構大掛かりなことだったので、あの愛の世界観を皆さんにお伝えしたいなと思っていて、でその時に小暮さんに相談をしました。この愛の空間を一緒に作ってもらえることになって、高崎の百貨店で出店をしました。その時からの
印象。はい、私が村上さんと出会ったのが3年前の、こことは違う、前橋市内のシェアオフィスでオフィスをシェアしていました。まあ、噂には聞いていたんですけど、学生さんで起業していて、まあ、正直シェアオフィスにいた時は他の、シェアしている方もなかなか多分僕もそうだし話しかけづらいみたいな雰囲気を多分持っていたと思います。いや、そうです。で、まあ、実際にその空間構成するにあたっていろいろコミュニケーションを取っていくと、まあ、すごくこうキュートで、なんていうんですか、人間味があってまあ、ある意味感情的でもあり、こう頭で考える部分もあるみたいな、結構、まあ、一言で言うと人間味のある人かなっていう印象があります。褒めていただいてるんですね、これは。で、その初期の設定の時も、まあ、ポイントポイントでこうキレのある返しというか、キレのある質問みたいなものがあって、僕もちょっと緊張しながら、仕事をしているなという思い出という印象があります。百貨店のポップアップの何日かあったんでしたっけ。あ、1週間のポップアップ、1週間あって、まあ、すごく印象に残っているのが、その中盤ぐらいにいろいろありますね。病院に行って、そうなんですよ、なんか1週間その百貨店、まあ、初出店なので、まあ、自分スタッフ1人で やれるだろうと、まあ、誤算をしてしまって、1日朝から晩までずっと立ってて接客をしていたら、すごい体調を崩してしまって夜間の病棟に駆け込むっていう事件がありまして、次の日すごい普通に普通に装ってたというか、そう装いながら、まあ、あと半分頑張ろうって感じで、そういうのもあって、すごくこう、なんていうんですかね、根性があるというか、力強いというか、確かに生きる力があるみたいな、魔天気の強いというか、まあ、そういう一面が感じられた、多分皆さんの印象だと、もう何でもできるというか、すごくそつなくこなすような、確かにイメージがある、そういうところしか見せれてないというか、はい、意外とその準備の時とかもこうバタバタしてたりとか、はい、こう緊張してるような雰囲気を感じたりとかっていうのがあったので、ある意味思ってた嬉しいんですけど、重くがあるのかなみたいな、そうですね、裏というよりかは内側みたいな、ブランドを経営してるので出さなきゃなって思いつつ、自分のなんか内で考えてることとか人と接してる時のこととかって、なかなか外に出ない部分なので、まあ、それと一面もあるんだよっていう感じ、まあ、ちょっと深掘りというか、深掘りはね、今日もね、伝えさせていただくと、で、まあ、多分村上さんもこう前橋に拠点を、まあ、拠点というか事務所を移したので、前橋の商店街だったりとか、そこら辺のコミュニティみたいなところが、にもこう入り込んでいるような印象があります。簡単な言葉で言うと、街づくりみたいなところにも寄与しているような動き方をしていたりというところも、なんとなく感じてはいます。そうですね、確かに、そう、なんかその愛のブランドってやっぱり服とか雑貨とかを売っているので、まあ、その先に文化を織り直すっていう行為、まあ、ビジョンみたいなのがある中で、それを2年間今までやってきたんですよ。で、その中でやっぱり、あの、なんだろう、オンラインでずっと売ってきている中だと、なんていうんだろう、もっと深くまで地域と接するってなかなか難しいなっていう課題感とかも感じてたりして、あ、じゃあちゃんと腰を据えようっていうタイミング、大学院を卒業しようっていう段階なんですけど、それも相まってちゃんとその場所というか自分が腰を据えられる場所を作りたいなと思って、愛が掲げてる文化を織り直すって、その物だけに言えないというか、物だけ、物ももちろんなんですけど、その土地と土地にいろいろ魅力があって、で、私は結構そういう魅力に出会うことが多かったり、その魅力に気づけるなって思ってて、でそれに、まあ、ご縁があったところで、私の得意な部分を生かしながら、その土地のなんか良さを引き出していきたいなと思っています。で、そうそうそう、それがなんか街づくりにもつながるのかなって思ってます。
その文脈の話で言うと、まあ、ここがもともと空き家だったんですね、うん、でその隣、すぐ隣の建物があってでそこも空き家でした。でそこの2棟を、まあ、私の方で取得しまして、こう改装したいな、人が集まる場所にしたいなっていうのがありまして、で隣にパン屋さんが入っていただけるっていう、ことになりました。でその時に、クラウドファンディングをして、パンを、作ろうだったり、そのパン屋さんの魅力を事前に発信していこうみたいなことをしたいなと思っていて、あ、これクラウドファンディングの返礼品なんですよ。でそのクラウドファンディングするにあたって、マネジメントディレクションで、愛さんにお願いして、そうです、搬送していただいたという形です。初めてやったことではありつつ、自分でもやっぱりクラウドファンディングをやっていったり、ゼロから一応立ち上げる難しさとかを分かっていたので、それはその他人というか他の人の支援ができるっていうことも幸せを感じた時間でしたね、うんうん、そうですね。そのパン屋さんも、若い20代、中盤の2人組がやるっていう形で、自分たちの、お店のやりたいことというか目指しているところだったりとか、どういうお店にしたいかっていうのが、まあ、なんとなくは彼女たちも思っていたんですけど、それをこう言語化したりとか対外的に発信するっていうところが、できていなかったので、まあ、村上さんが入っていただいて、そこら辺を、編集していただいて、明確にしていただいて発信していただいたみたいな。そうですね。とかありました。私はその今まで自分が出てきた、で出なきゃいけなかった環境だったので、逆に裏側を支えられる、サポートできる仕事に巡り合えて、すごくやりがいを感じてました。それは多分自分の愛っていうブランドをブランディングしていたからこそ、うん、できたそうですねことなのかなみたいなところがあって、まあ、てかそれが初めてっていうのもあんまり感じさせないほどの仕事ぶりでした、はい。まあ、今2023年になりましたね。2022年、まあ、去年の話でいうと、僕が依頼していただいた仕事なんですけど、群馬県内で絹産業の根源となるような場所がありまして、でそこの目の前に限界集落があって、うん、そこの限界集落のリブランディングみたいな、ところで、まあ、僕は建築の設計のデザインの部分に入らせていただいてるんですけども、そういうプロジェクトがありました。でそうなった時に、まあ、一番に思い浮かんだのが、なんかその、まあ、絹産業があって、コンセプトメイクがこれ必要だろうなと思った時に村上さんに相談してたっていうことがありました、うん、そうですね。なんかその愛の文化を織り直す行為にもすごい通ずるプロジェクトなので、今すごいいろいろ頑張ってるんですけど、なんかそのシルクとか銘仙とか、そういう、なんだろう、文化を通した場所づくりの場所づくりがすごい楽しいなと思っていて、で私はコンセプトメイクとか、その何をその場の課題とかを発見して、どう皆さんにお客さんにどう伝えていくかみたいなところをすごいやりがいを感じてますね、うん。まあ、最初からこう参画していただいたんですけども、そのデザインを考えるにあたって、その事業者さんとディスカッションしていくうちに、何て言うんですかね、こう絹産業、産業ってコンセプトを尖らせてかなりこう精度の高いものにしてしたような発信の仕方をすると、なかなか一般の人には受け入れがたいんじゃないかみたいな投げかけがあって、多分その時にも村上さんも自分の立ち位置みたいなものに、悩む印象があったんですけど、 そうですね、そこら辺はどうなることができた。シルクとか、その養蚕、あのシルクになる繭を育てる段階とか、普通の人、一般の方はなかなか知らないから、どうやってできてるのかとか、そこをコンセプトにしちゃうとすごい分かりにくいし、マスには届かないんだろうなっていうのは、まあ、感じてた部分なので、そうじゃなくて、どう落とし込んだらいいか
かなっていうのは考えていたりもして、なんか客観的になんか見れたきっかけな気がします。確かに確かに、そう思います。なんか着物もやっぱりニッチな分野ですし、織物とかもニッチだし、なんならその日本の工芸品とかもやっぱマスに届きづらくなってる現状を結構その痛感しましたね。それをね、どう砕くかみたいなのが私の仕事なのかなみたいなのは思います。そうですね、前半はそんなこともありながら、今、中盤みたいな、状態なんですけど、なんかすごくこう、先ほど言った噛み砕いたりとか、こうマスに届けるみたいな、一般向けの言葉に変えるとか、一般向けのコンセプトメイクにしていくみたいなところを、多分今すごくハマっていい感じにやっていただいているので、その事業者さんからもすごくこう期待されているとか信頼が厚いみたいなどうだろう直近の村上さんのおかげでそのプロジェクトの方向性も固まった感じなので、あとはその、僕たちが建築の部分で動き始めれば進むっていう段階になりました、ビジョンが明確になったかなと思います。なので多分今までそのプロダクトを作っていた方なので、ある意味そのクライアントワークみたいなところで、さっき言ったハルパンとか今回の金産業周りの限界集落のプロジェクトみたいなものが、多分村上さんをよりいいところになってますかね。セルパスポックスが、そう出来事だったのかなみたいな、そう、その施設以外にも今群馬県伊勢崎市の私の地元、本当の地元の老舗の企業さんとコラボして作ってるんですけど、それもやっぱり伊勢崎の課題とか、私が生まれたからこそ分かる感覚とかも今活かしてて、難しいところももちろんあるんですけど、コラボ製品ができた時にすごいやり、もう達成感でしかなくて、クライアントワークってやっぱ関わる人が多い、プロダクトもそうだと思うんですけど、ある意味自分の中で完結できない、そうですね、自分のクリエイティブじゃないから左右される部分が多い、そうそうそう、もどかしいって思ってた時期を乗り越えて今あるんですけど、やっぱり社会課題の解決が一番自分のミッションであって、その課題を解決できるプロダクトだったりサービスを作っていきたいなって毎回思います。ただただ自己満じゃなくて、それがどう社会をより良くしてるのかっていうのにすごく面白さを感じてます。会社的にはどういう今後のビジョンだったり、バリューというか、どういうところを目指してますか？そうですね、愛のブランド、名船ブランド、今着物名船を扱ってるブランドとしてやってるんですけど、その今すごいいろんな出会いがあって、日本全国にその文化が眠ってる状態だから、それを横展開としていろいろな地域の魅力を発掘して、それを私たちで織り直していって、またプロダクトとして世界に発信、売っていくっていうことは直近の目標であります。でそれと大きな、中長期的なビジョンとしては、愛のオリジナルテキスタイルを作りたいんですよ。そのテキスタイル、テキスタイルっていうと柄の布みたいなイメージなんですけど、今名船着物をアップサイクルする中で、製品の着物を使い続けたらいつか100年後とかになくなってしまうっていう未来が確実に来る中で、今まで培ってきたその名船の良さとか特徴を私たちで吸収して抽出して柄に落とし込んでいきたいと思ってて、その柄をテキスタイルブランドとしてライフスタイルに寄り添った商品を作って世界に売りたいっていうのが結構大きな目標です。社会課題っていうところで日本文化が今衰退して、いろんなその業者の生産量が低くなっているところで、一方で世界に出ると、日本、ジャパンブランドというか、やっぱり強いんですね。日本
ジャパニーズカルチャーについて の, そのリスペクトがすごい高いので、まあ、そういった国内と海外を台風した中で国内の生産者とかその地域とかがやっぱり過小評価をしてしすぎてしまってるなと思うので、まあ、そこを変えるためにも世界に行きたいっていうのがまずあって、でも世界に行くためには今の衛星のアップサイクルだけじゃ戦えない、生産量も上げていかなきゃいけないっていう課題感がある中で、オリジナルの文化、日本文化を抽出した愛がオリジナルを作ることで、まあ、そのテキスタイルを通した文化の継承とか各土地の良さっていうのをデザインしてそれを世界に持っていきたいっていうのが、まあ、一つの社会性であってますかね。うん、頼むのは編集者なんで、代理人かなみたいな印象があってこうすごく価値を持っている、まあ、手仕事だったりとか職人さんだったりとか、うん、そういう方の持っている魅力を、深掘りして、再発見して、でまたこう編集することで他の人に伝えるみたいな、大げさに言うと人を救うじゃないですけどいい技術があるんだけどそれが売れないみたいな人だったり、いい考え方があるんだけどそれを対外的に、体験できないっていう人たちに対してこう手を差し伸べてるみたいな印象がありました。そう、なんか自分のブランドだけで文化を織り直していってもその先がやっぱなんか小さいというか社会全体を変えられることはできないなとか、規模感的にだったら誰かと一緒にコラボレーションをして何か新しいものを作るものというか新しい文化とか再編集して発信をする、プロダクトとして発信でもいいしサービスとしてもいいし、まあ、すごいなんか社会全体の仕組みにアプローチできるかなとか結構思いますね。最近目の前のいる人だって目の前のいる職人さん作り手の人みたいなところの、目の前の社会をこれ多分豊かにしていくことを今やっているのかなっていうのがなんとなくで、将来的に世界に羽ばたくみたいなところまで見据えているところはすごいなって言葉で言うと簡単ですけどなんか自分の強みはこれだから、だからこそ他の人を助けるとかサポートできるなと思ってて、他の人が困ってる課題をどうにかしたいと思うなら自分の強みはこれだからこうできるみたいな、そういうスキルもそうだし人間力もそうだながをつけなきゃなっていう段階かな今は。なんか群馬でナンバーワンを取りたいと思ってます。あまり人と比べすぎなくてもいいのかな、うん、ところはなんとなく感じてますね。結構こう村上さんの対外的な 見られ方をすごくこう意識してる人なので、本質的なところで価値を、発揮しているから、もっとなんていうの、うちの部分、人間性みたいなところ、自分ができないところもそうだけど、そういうのも含めて発信しているとよりファンができるというか、自分の人間味が現れるみたいな、良くない部分をあえて言うってことですね。まあ、あえてなのか、出ちゃったみたいな。いや難しいですよそれは。いやよく見せすぎてるところもまあ、いやそうですよね、はい、まあ、ちょっとあえて言いますけどね、ありがとうございますその関わる人に対して見せていくことがいい。さっき言ったあの前のシェアオフィスで話しかけづらいみたいなところは多分そうで、まあ、僕もそういう部分があるんですごく共感できるというか、自分をこう大きく見せてしまう部分っていうのが、まあ、あるので、そこは僕も含めて、なんかもうちょっと身の丈にあって自分を出してもいいのかなっていうのは思う。そうですね、難しいですね。難しいですよね。難しい、頑張りましょう。はい、この動画を見てくださった皆さんありがとうございました。私と
関わってくださっている皆さんはいろいろ知らなかったこともあるかなと思うので、次会う時またお話しさせてください。初めましての方もちょっとこういう人間なんだよっていうのを少し分かってもらえたかなと思うので、はい、今後ともよろしくお願いします。はい、今日はお話しいただき小暮さんありがとうございました。ありがとうございました。ではまた授業これでするんだって思うとちょっと寂しくもあり、まあ、達成感はすごくありますね。なんせ6年間いたので休学2年間してやっと学生という肩書きがなくなって社会人として自分の会社をやる、なんだろう、パワーが今日はみんなからもらえたかなと思います。ありますあります。On Fujisawa campus, known as SFC, students contemplate and find solutions to today's problems by crossing various fields of research. はい、no.